Salam Kicomania. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan ciri-ciri atau perbedaan ciblek semi, cisem, jantan dan betina, guys. Ini kebetulan saya punya ciblek semi, cisem, jantan dan betina. Kalau sebenarnya mudah sih, kalau sudah sering melihara cisem itu mudah, sekilas saja kelihatan, guys. Ini kalau dari body saja sudah beda ya, guys. Kalau jantan itu body lebih besar, betina cenderung lebih kecil. Yang jantan cenderung lebih besar dan agak panjang. Mungkin atau biar jelas saya pegang burungnya dulu, guys. Ini yang jantan, guys. Kalau jantan itu paruh bawahnya hitam, guys. Warna paruh bawahnya hitam. Hitam. Warna paruh bawah hitam. Kalau dari kepala, kepalanya agak besar. Terus warna bulu di kepalanya ini hitam, guys. Juga hitam pekat, guys. Hitam pekat. Kemudian tatapan matanya, guys. Walau jantan ini tajam dan serem, guys. Terus lagi dari warna kuku, kalau jantan warna kukunya ini kehitaman, guys, atau merah gelap, guys. Warna kukunya gelap kalau jantan. Terus ekor ini lebih panjang, guys, cenderung lebih panjang, dan bodinya juga agak besar, lebih panjang jantan ini, guys. 100% jantan, insya Allah akurat, guys. Yang betina, guys. Jelas sekali, guys, perbedaannya, guys. Yang betina ini paruh bawahnya putih bersih, guys. Paruh bawahnya putih. Paruh bawahnya putih. Warna bulu kepala ini kurang pekat, guys. Cenderung agak putih, guys. Warna mukanya putih, guys. Mukanya putih ini. Betina ini, guys. Terus matanya juga agak bulat, tatapannya kurang tajam. Terus kuku, guys. Kukunya ini kalau betina putih bersih, guys. Warna kukunya putih ini kalau betina ini. Warnanya putih. Terus ekor. Ekor juga agak pendek, guys. Ekor agak pendek. Body juga cenderung lebih kecil, guys, daripada yang jantan ini. Betina lebih kecil. Yang paling utama warna paruh, guys. Kalau betina itu putih,
Ya mungkin cuma itu guys, sangat mudah. Jadi kalau versi saya ya cuma itu tadi, sangat mudah guys. Mungkin itu saja, semoga bermanfaat bagi teman-teman Kicomania. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.